Alhamdulillah kita udah berkumpul semua di sini untuk sholat subuh berjamaah sama-sama ya. Pak Ustadz, ini benar. Kita sholat kagak pakai sejadah. Ya, itu dia. Ini karpet yang biasa dipakai buat sholat itu masih demek belum kering. Si Salim ngejemurnya telat, jadi ya masih basah kalau dipakai sekarang. Ya pakai aja dulu yang ada deh ya. Pak Ustadz, gimana kalau pakai sejadah entong aja? Aja terkejut ya. Mama ke karo Memet bikin surprise. Surprise apa? Pengobatan alternatif kaki-kaki nih. Wong-wong keren. Iya, Anda. Lah, keterangan selanjutnya. Yang mau daftar buat pengobatan, daftarnya hari ini. Ntar yang ngumpulin duitnya di situ. Betul. Nah, untuk pengobatan, pengobatannya adalah sering-sering sholat. Terus bakalan dapet tambahan satu ramuan pengoles luka. Ayam gue si Jalu udah seminggu nggak bisa berdiri nih. Ngomong-ngomong lo bisa ngobatin nggak? Bang, kalau ayam udah kagak bisa berdiri, udah sakit-sakitan, mending digodok aja jadi semur, Bang. Kata-kata lo ngomong main godok, main godok. Katanya pengobatan alternatif bisa nyembuhin kaki, sembarang kaki. Tutup kaki aja, kakinya buang, manusia, manusia. Kalau kagak mau ayamnya buat Memet aja, Memet bikin opor. Udah deh, kalau gitu kalau emang nggak bisa, gue permisi dah. Oke, para warga disilahkan untuk bubar. Besok pagi lihat hasilnya, pasti sembuh, macem. Iya, tapi jangan sholat subuh ya, sholat subuh. Ini agenda sholat subuh. Oke. Mama kek, kalau soal duit aja. Mama kek, mama kek. Ngomong-ngomong tuh tadi banyak juga ya yang mau ngedaftar pengobatan di pengobatan kaki Anda, alias bikinan gue. Berarti gue dapat duit banyak. Pasti usaha gue bakalan berhasil nih untuk kali ini. Iya, ntar jangan kayak waktu itu, bukannya berhasil malah konyol. Iya, malahan ruwet. Ah, udah deh lu jangan banyak ngomong. Ah, gue dilawan kagak bakalan deh. Hah. Aduh, si kentong noh. Iya, kok sarungnya kagak dipakai lagi sih? Iya. Hah. Hah. Ah, Tong. Kenapa sarung lu yang ajaib itu kagak dipakai lagi? Hah? Lu jual ya buat pengobatan kaki lo? Enggak, Mat. Sarungnya entang kasih topan. Alah. Lu kasih topan, lu kasih topan. Emang baik ya. Yang sama adeknya. Temek lu. Ah, banyak om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas sabar Po Jamile. Sabar Po Jamile. Bang, ngomong-ngomong, mak lu kemana? Tadi kayaknya sepi deh. Oh, mak lagi nganterin makanan buat buka puasa di musola. Gini, Tong. Kita kesini mau nyariin elu, mau ngucapin makasih banget buat lo. Iya, Tong. Encang gue udah sembuh. Kakinya udah nggak kaku lagi. Jalannya udah oke banget sekarang. Nah, ini ada titipan nih dari encang gue, ya. Waduh, waduh, apa tuh? Apa tuh? Parcel. Makasih ya Pak Sabar, Po Jamile. Entong cuma nolong doang kok. Iya, sama-sama. Ada sirup. Ah, lo matong. Bisanya dikasih doang. Iya, nggak pernah beli. Yaudah, kalau gitu balik dulu. Yuk. Yuk, Tong, permisi dulu ya. Yuk, assalamualaikum. Salam. Salam. Tong. Dah. Dasar lu ya, emang miskin. Masa duit aja dikasih? Kalau begitu, sebagai gantinya, gara-gara lu orang miskin, lu kudu bayar pajak. Ya iyalah, lu baru dapet duit kan dari Pak Sabar. Nah, duit itu bagi-bagi sama kita-kita. Ya kapan diberlakukannya peraturan bayar pajak? Mana upeti? Mana? Ada, tapi lu Ah, gua bukan minta permen. bagi sama lagi. Ini gua juga bagi dah. Bagi dong, bagi dong, bagi dong. Banyak bener Pak Sabar ngasihnya, Tong. Tuh ada sejadah, ada permen, iya. Ada sirup juga. Ada wafer tuh. Iya. Oh iya, Mah. Pak Sabar juga ngasih ini kan, Tong. Nih, katanya sih duit, Mak. Tuh. Masya Allah. Banyak banget, Tong. Banyak banget. Ini mah sama aja ini hasil warung 5 bulan nih, Tong. Begini. 5 bulan. Gitu banyak. Alhamdulillah kita dapat rezeki. Oh iya, Mak. Mulai besok Tong pingin sholat di masjid pakai sejadah ini ya, Mak. Ya udah. Kapan juga, Mak? Iya. Alhamdulillah kita udah berkumpul semua di sini untuk sholat subuh berjamaah sama-sama ya. Pak Ustadz, ini bener. Kita sholat kagak pakai sejadah. Ya, itu dia. Ini karpet yang biasa dipakai buat sholat itu masih demek belum kering. Si Salim ngejemurnya telat, jadi ya masih basah kalau dipakai sekarang. Ya pakai aja dulu yang ada deh ya. Pak Ustadz, gimana kalau pakai sejadah entong aja? Wah, mending lo punya. Lah, kalau cuma bawa satu sajadah dari rumah, gimana bisa pakai rame-rame? Oh, iya. Insya Allah aja Pak Ustadz bisa jadi lebar, bisa jadi panjang. Coba aja ya. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Gede amat dah. Bos, lo. Bisa menjulur begitu. Dada lu hebat banget, lagi sama anjang kayak karpet. Udah cukup kan? Yuk kita mulai sholat subuhnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waduh, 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 waduh. Ini perasaan dari tadi bawa apa ya? Kayak bawa jamu. Tapi kenapa bikin perut mules ya baunya? Itu ngegaruk pada kompak banget. Hah? Gatal emangnya? Gak tahu Pak Ustadz. Ini ramuan dari borok koreng air Pak Ustadz. Bukannya sembuh, malah pada gatal. Iya Pak Ustadz. Ayah juga pada gatal. Untuk ramuan ayah dapat dari si Memet Pak Ustadz. Mana tuh anak? Memet tuh dia no job sete. Tuh dia nggak ada deh, ngabur deh. Duh bos, kok dalam banget lobangnya? Biarin aja, semakin dalam suatu lobang, semakin sakit rasanya kalau jatuh atau kejeblos. Tapi bos, lu tuh kagak tanggung-tanggung, bikinnya 3. Maksudnya apa coba? Jadi, kalau entong kagak kena yang ini, dia bisa kena yang ini. Nah, yang ini nggak kena? Ya itu. Kalau itu nggak kena, lu yang kena. Ya udah, daripada entong lewat sini, terus dia tahu kalau kita bikin lobang, kita ngumpet aja mendingan. Yuk, yuk. Ngumpet di mana? Loh, kok dia berhenti? Iya, ini bekas galian. Jangan-jangan jebakan nih. Oh iya. Pakai ini aja, Pe. Siapa tahu aja aman. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Alhamdulillah. Waduh. Waduh. Tong, kayaknya sejadah lu ajaib. Lobang jebakan gue bisa jadi rata. Kalau gitu gue pinjem. Baikin. Kebiasaan nyolong mulu nih. Pintu digulung-gulung. Tenang aja para warga, ini namanya terapi bola pingpong. Pintar. Ya sekarang, siapa mending ayo. Duit. Tar. Ada alinya mana? Buruan. Tarik terus. Cukup. Cukup. Terus kan? Sembuh kan? Banyak kan? Ya, bukan. Tar dulu. Warga, kalau begini mah kita namanya ditipu sama Memet CS. Bener Bang Deddy. Di mana-mana juga kagak ada ngobatin, diputer sono, puter sini. Bukannya sembuh malah puyeng. Sekarang Mama Kek, balikin duit gue. Balikin. Cepetan balikin.